Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Kam, beli pulsa Kam. Pulsa apaan, Mang? Indosat Kam, yang 100 giga. Buset deh, 100 giga buat apaan, Mang? Banyak amat. Gua kan kalau malam download video mulu, Kam. Video apaan, Mang? Sampai 100 giga? Video skandal, Kam. Ntar gua download. Kalau bosen, gua hapus dah. Begitu aja udah, sampai habis paketan gua. Kek. Pantesan kagak kawin-kawin lu, Mang. Lu aja belum kawin, lagi ngatain gua. Iya udah ya, nomornya sebutin. Bang, ada pulsa Telkomsel nggak, Bang? Subhanallah, cakep amat ini cewek, kayak di video-video skandal. Ada, Cing. Yang berapa, Cing? Yang 1 giga aja, Bang. Vouchernya nggak ada yang 1 giga, Cing. Kalau mau daftar, pakai pulsa aja, Cing. Ya udah deh, pulsa aja. Ya udah sebutin, Cing, nomornya. Entah saya isi. 0896 9696 sampai lebaran 96. Ini dia yang gue cari. Udah cakep, pinter ngelawak lagi, kayak Mario Jawa. Ih, bisa aja Bang bibir besar. Emang Mario Jawa pelawak, Mang? Yailah, anak kecil diem aja, Pak. Udah sebutin yang bener, Cing, nomornya. Iya, Bang. 0896 3745 1111. Oke, siap. Udah masuk, Cing. Jadi berapa, Bang, harganya? 13.000, Cing. Bentar ya. Lah, kok nggak ada sih? Bentar ya, Bang. Udahlah, Kam. Pulsa gua kirimin. Iya, sampai lupa. Bang, saya pulang dulu ya. Ambil uang dulu. Udah kagak usah, Neng. Abang yang bayar aja sekalian ini. Ih, gak usah, Bang. Saya punya duit kok. Ya, Bang tahu, Neng punya duit. Tapi abang ikhlas kok, kagak ada niat apa-apa. Oh, ya udah deh, makasih ya, Bang. Iya, sama-sama, Neng. Ya udah, saya pulang dulu ya, Bang. Sekali lagi, makasih ya, Bang. Dah, apakah ini jodoh yang disiapkan Tuhan buat gue ya? Kagak mungkin dia jodoh sama elu, Mang. Masa bidadari mau sama bibir kuda Nil? Buset dia, sembarangan lu. Emang gue jelek banget apa? Udah tuh kirimin nomor cewek yang tadi ke gua. Kagak ah, ntar dia marah lagi. Bisa dituntut saya kalau nyebarin nomor orang tanpa izin. Yelah, mau lo gue pecat jadi keponakan gua. Kek. Ya udah ya, ntar saya kirimin. Seandainya gue ganteng, gue yakin cewek yang tadi pasti minta nomor gua, terus minta kenalan sama gua. Tapi apalah daya, muka yang pas-pasan dengan bibir yang berlebihan membuat diriku ini insecure. Bodoh-bodoh, beli lobot-lobot yang kabutaku bodoh. Ya, ayo lu pembawa duit deh. Kita pulang dulu ayo, ngambil duit. Ngapain tuh, Mang, anak lu? Kebetulan banget iya. Wer, minjem gocap dulu, Wer. Anak gua kagak ngerti nih, minta beliin robot-robotan kabutaku. Ya ilah, ada aja ya. Emang duit lebaran habis apa? Duitnya di rumah, Wer, gua kagak bawa. Om, bagi duit om buat beli robot-robotan om. Iyalah, sembabat banget dah anak sama baba. Nih, sono kita beli. Ima aja om bibir. Wah, kagak. Om doer dek, bukan om bibir. Kagak. Emang lu doang, Wer, ponakan gua yang paling baik. Pokoknya gua doain terus lu biar sehat, terus nemu jodoh tahun ini. Dikata duit kali nemu. Lah, Neng kan yang tadi, yang di konter ya? Lah, abang yang kemarin di konter itu ya, bayarin pulsa Mila kan? Oh, namanya Mila. Nama abang Doer, Neng. Oh, Bang Doer. Neng, lagi ngapain di sini? Oh, saya lagi nunggu angkot, Bang. Nungguin angkot? Kirain nungguin abang. Kek. Ih, bisa aja, Bang. Emang mau kemana, Neng? Mau kerja, Bang. Ya udah, Bang, Mila jalan dulu ya. Tuh angkotnya udah ada. Iya, hati-hati ya. Wah, ternyata dia kagak sombong. Nyatanya gua aja ngobrol asik-asik aja dia. Tapi dia demen kagak ya sama muka kayak gua? Gua ke Thailand juga nih, operasi bool. Pok, kira-kira siapa ini ya yang jadi tukang buat renovasi rumah gua? Kan ada Madun, Ing. Yaelah, dia kerjanya kebanyakan ngopi, Op. Dikit-dikit ngopi, dikit-dikit ngopi. Bisa-bisa 2 tahun baru jadi rumah gua. Gimana kalau Mang Pilar, Mang? Tadi gua udah ke rumahnya Mang Pilar. Dia masih ngerjain rumah orang. Kagak salah lagi udah. Mang Nomir gimana? Yelah, Mang Nomir mah kerjanya kongkong mulu, kayak ibu-ibu mau gibah mulu. Tanya Mang Sungkem aja, Mang. Siapa tahu dia punya kenalan tukang bangunan. Dia kan kuli bangunan profesional, Mang. Iya juga ya. Yaudah yuk, kita paranin Sungkem. Come on bosku. Yuhu. Lah, ini gua kayak perempuan belanja mulu. Mentang-mentang di rumah berdua doang sama nya gua. Kapan ya punya bini biar bisa gua suruh ke pasar belanja sayuran? Mau kemana, Bang? Neng Mila, abang mau ke pasar, Neng. Neng mau kemana? Mau berangkat kerja nih, Bang. Oh, mau kerja. Yaudah hati-hati ya, Neng. Iya, Bang. Yaudah Mila duluan ya, Bang. Ya ilah, sedih bener dah niat yang cakep di pagi hari. Andai dia jadi bini gua. Jamret, jamret. Wah, suara Neng Mila itu. Jamret. OTW. Jamret, jamret, jamret. Ngapa, Neng? Tas Mila dijamret, Bang. Ya, dialah, abang kagak bawa motor lagi. Kejar! Jangan. Buset dah, kagak kekejar, Neng. Jamretnya pakai motor ereking, kenceng banget. Aduh. Iyalah, orang dia bawa motor abang jalan kaki. Udah, biarin aja, Bang, ikhlasin. Iya sih, tapi kagak ngapa emang tas Neng dijamret. Kagak apa-apa, Bang. Orang isinya alat makeup doang kok. Untung dompet sama HP ada di kantong saya, Bang. Astagfirullah, sia-sia abang lari sampai ngos-ngosan. Lagian abang main kabur aja sih. Mila belum kelar ngomong, Bang. Yaudah, kagak mengapa dah. Yang penting Neng kagak ngapa-ngapa. Terus Neng kerja gimana ini? Wah, iya. Bentar, Mila telepon kantor dulu, Bang. Ya, HP Mila rusak lagi, Bang. Yah, dialah. Yaudah pakai HP abang aja nih. Neng hafal nggak nomor kantor Neng Mila? Kagak, Bang. Iya. Mila hafal nomor telepon teman Mila, Bang. Yaudah, pinjam bentar ya, Bang. Akhirnya di ACC juga telat masuk. Nih, Bang, HP-nya. Makasih ya, Bang, udah bantu Mila. Iya, sama-sama, Neng. Pakai aja HP abang, Neng. Siapa tahu ada hal penting dari kantor. Lah, nanti abang pakai buat telepon gimana? HP Neng Mila sini abang bawa. Nanti abang servis ke konter yang kemarin Neng beli pulsa. Oh, begitu. Ya udah nih HP Mila. Tapi bener ini, gak apa-apa, Bang. Iya, Mila. Ya udah berangkat, Gi. Tuh, ada angkotnya tuh. Iya, Bang. Iya. Nanti kalau Mila mau ambil HP Mila gimana, Bang? Neng cari aja gang depo yang ada tulisan DC Pinjol dilarang masuk. Nanti tanya aja rumahnya Bang Doer. Orang situ kenal semua, Neng, sama abang. Oh, oke deh. Ya udah Mila berangkat ya, Bang. Iyalah, orang di situ yang bibirnya duer gua doang. Kek. Ya Allah, apakah ini rencanamu ya Allah untuk mempertemukan jodoh terbaikku? Atau hanya tamu yang singgah sebentar lalu pergi seperti biasanya? Woi, mau mati lu ya? Lagi melongo di jalanan. Ya Bang, maaf.